ndorm วันที่ 2 janx nyei 3 hlaax saeng-2, ndorm yie mbuo aengx cuotv jauv mingh saau mingh yietc suang lorz nyanc lorz hopv lai-nyungc. Mingh seix gaax lauh deix mv mingh aqv. Mingh seix mangc gaax hnangv nor. Zingh. Yie mbuo cuotv jauv taux huaav laangz, jiex mv maaih bun sic laangz daaih, daaih lamh deix jomc laangz lorqc. Mv maaih go mbu'ziex jomc laangz. Liuz, mingh saau nziaauc hnangv lorqc, yiem biauv kouv gau lauh daaih. Yiem biauv lauh haic, ziangh hlaax i hlaax nyeic, ziangh hlaax lengh nyeic yiem biauv daaih liuz wuov, duqv mingh saau la'guaih mingh saau nziaauc. Mingh saau yaac yiem biauv kouv daaih. Yaac tov mbuo caux jienv mingh nziaauc maah. Caux jienv yie mbuo mingh nziaauc, caux jienv yie mbuo mingh oc. Caux jienv yie mbuo mingh mangc gaax yie mbuo mingh yuoqc lai-nyungc, yuoqc haaix nor yuoqc duqv nyei fai. Cuotv jiex jomc laangz daaih loh. Jiex jomc laangz daaih mingh aqv. Liuz, mbuo mangc jienv mbiaauc maengx bung wuov oc, maaih mbiaauc cuotv mun nzengc aqv, cuotv biangh, nqoi biangh, cuotv nquaah, cuotv cunx aqv. Cuotv biangh nzengc naaiv, cuotv biangh nzengc loh. Yaac zingh jienv mbiungc nyei. Cuotv biangh baac loh, mv deix naaiv biangh lamh baac, buatc maaih deix baav. Cuotv biangh baac lorqc, maaih deix zoux maaih nyei, mv baac maaih deix baac. Yie naaiv maaih mv duqv ih zanc taux naaiv se duqv mbiungc. Mangc jienv maaih deix guai ziux. Nyungc ndiangx mv gaengh cuotv, kov cuotv daaih lorqc, cuotv cunx nzengc daaih lorqc, cuotv faix nyei, nangv nyei. Deix cuotv ndiangx cuotv biangh daaih nzueic ga'naaiv. Cuotv deix biangh yaac za'gengh zien baeqc. Ih hnoi caux ih hnoi baac jangx huaav biauv mv duih lorqc, mv hiuv naaiv taux naaiv duih aqv. Jangx maaih daaih duih jienv daaih liuz, hnangv wuov i suiv gorngv nor lorqc, duih nzaeng nzaeng nyei duih jienv daaih liuz. Buatc jung siqv wuov, buatc jung maeng nyei huaav wuov. Nqaeqv mbiungc, jung nqaeqv mbiungc. Buatc yiem maengx miev wuov, maengx ndeic, maengx ndau-njang wuov cuotv daaih nor wuov. Buatc mangc jienv maengx, yiem maengx ndeic cuotv daaih lorqc. Daaih zorqv nyei วันเพ็ญ daaih yie mangc. Mangc duqv buatc jung nyei. Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc gengh peix fuc nyei oc. daaih buatc ninh mingh gunv go. Taux naaiv buatc yiem wuov, taux wuov buatc yiem wuov mi'aqv. Taux m'jiex mbong daaih loh. Mingh lamh deix taux mbiauz dongh yie mbuo mingh norm dorngx aqv. Maaih nzunc hmien maaih dorngx mbatc nyei lorqc, mv baac nangh nyanc nor yie mbuo daaih mv bung saauv mangc gaax. Lauh mv daaih daaih saauv mangc gaax. Mbiungc yaac buatc maaih deix baav hnangv nzunc taux naaiv. Daaih duqv yietc mong aqv. Mv gaengh taux dorngx, daaih duqv yietc norm ziangh hoc mv gaengh taux dorngx. Gorngv gau guenx Janx nyei waac mingh daaih, mbuo mienh nyei waac daaih mv jangx zuqc gorngv, kungx gorngv mong hnangv. Ih hnoi daaih mv buatc njiec ni. Hnoi daaih, mba'hnoi daaih wuov buatc maaih njiec camv gorn ndau. Norm nzuonx loh, norm cie nzuonx aqv. Mbatc gaux maiv lorqc, ninh mbuo mbatc duqv mbiauz gaux maiv lorqc. O, naaic siepv gau daaih nziouv daaih mbatc duqv gaux mi'aqv. Taux naaiv lauh njang yie naaiv loh mv baac qiex maengc hingv gengh naaic taux dien qiex maengc hlo deix. Yie taux naaiv daaih liuz yie, jienv naaiv liuz yie, wuov, dangh jienv, dangh jienv naaiv liuz yie daaih mangc wuov, mangc gaax, mbiauz mangc gaax, haiz nyei fai mv haiz. Gorngv waac haiz nyei fai mv haiz. Jienv naaiv ziux jienv yie bungx diux. Maaih, jangx maaih janx nyei naaiv lorqc, maaih janx yiem ndau maengx lorqc, mv baac ninh mbuo suiv nzengc mi'aqv. Nziex ninh mbuo wuov jiex wuom-nzuqc wuov mbiauz nyanc mv baac lorqc, suiv mingh wuov jiex nzengc mi'aqv. Mv buatc nzengc mi'aqv. Taux naaiv, hnoi yie ganh hnangv lorqc, yie naaiv nor daaih. Maiv mienh aqv. Ga'naaiv nyutc mbiungc yaac mv duqv, nyutc yaac cuotv yauc nyei, nyutc yaac cuotv yauc nyei. Liuz, namx diqv dien, mv baac namx diqv dien. Juangv zungv yaac mv juangv mbu'ziex, mv baac namx diqv dien. Diuh hlaang yaac maaih kuv dangx. Good morning. No, nothing, not yet. I just got here. Namx deix nyei, nziaaux namx deix nyei. Nyaiv dangh diuh hlaang, nyaiv dangh kuv diuh. Nza'haaix njiec ndiev mingh, zoi kuv yie nyaiv ziangx daaih, njiec daaih zoi.